Danas je treći dan podele humanitarnih paketa građanima na području opštine Ruma, čija primanja ne prelaze 30.000 dinara. Ekipe volontera su od jutros kako u gradu, tako i u selima opštine Ruma, a jedna od njih je i u Platičevu, gde je podeljeno 300 paketa. U humanitarnu akciju uključila se i kompanija Kablex, koja u Platičevu posluje već 10 godina, rekao je Slađan Mančić, predsjednik opštine Ruma. Kompanija Kablex je pokazala se kao društveno odgovorna kompanija, iskazala je veliku solidarnost, zvala je, tražila je da se uključi u akciju i obezbedili su gotovo 300 paketa prehrambenih proizvoda u skladu sa svojim mogućnostima upravo za meštane mesne zajednice Platičevo koji će danas dobiti ove pakete i mi smo zajednički odradili, to jest odradit ćemo tu akciju. Evo vidite, volonteri su spremni, vozila sa paketima su tu i ja jedino što mogu da kažem gospodinu Goranu i kompaniji Kablex, to je jedno veliko hvala što su pokazali tu odgovornu, rekao bih, svest da oni koji imaju dosta ili imaju više podele to nešto sa ovima kojima je to najpotrebnije. Kompanija Kablex redukovala je proizvodnju za 30%, pošto je dosta zaposlenih ostalo kod kuće iz preventivnih razloga, kaže Goran Mikanović, direktor kompanije. Ovo nije prvi put da se ova kompanija uključuje u humanitarne aktivnosti. Kablex je ovde već 10 godina i mi sudjelujemo kod svih ovakvih projekata, ne samo ovaj put, i uvek ćemo sudjelovati jer to je neka uzajamna sigurnost između nas i lokaliteta i tu moram stvarno pohvaliti i vlast i naravno opštinu Ruma sa predsjednikom na čelu, jer bez tih informacija koje sad u ovo konfuzno vreme ne bi mogli da se organizujemo. Tako da je tu gospodin Mančić uvek priskočio sa jasnim obrazloženjem da smo mi mogli planirati proizvodnju. Pored ove platičevačke kompanije, u akciju podele paketa pomoći uključili su se još neki kolektivi sa područja opštine Ruma i time pokazali svoju društvenu odgovornost. Podela paketa humanitarne pomoći biće nastavljena i narednih dana, a podsjetimo, paketi će biti isporučeni na 7435 adresa u opštini Ruma.